kami Gitanjali Hansepi, Aprangsi Birta Tepi Arjuikta. Ihum gas keroy attracting ko sa parle pak. Jirkinding beat officer long chokomar ki jumajok kelang duna bangawe officer kaningri. Indeng plike bracket home Karbi Cultural Society mahangkit hegarni katalon. EBC ningkane se kamay pikang nialong ke ABC apan solang aja kong kapachari long juyapan kahoday kita kang lapen kecepadi. Bukulia Police Station ang kangatum di Subay pen kahilo kilometer isian bang National Highway 36 sa Tuwar Pialong MN02B9659 Tuwar keke along ihum gas keroy atro kachingkoy ahir kang tangajok adi malong amat chaparle pak katewar pan karju hut kacethan tingke atumi Guwahati pen wang bom si ajo por kamik ia joksi chingkoy long pusi chethan lapen alang li jum Manipur long si bangso gas ke thondam jibuta than lapen kachingkoy hut kithi ke janga besita arenga huke solo Bangso huni Birta Bukulia Police atumsi cepari deng luputa cethan. Kheroni Southern Range Arlo Jirikindeng Beach Office Ajirding Klipenta do Lapen Officer Quarter IB Chokamar Banghini do Bonta Lahayatum Koson Tong Kedo Kedamlune Nonama Jong si Chokamar Papat Lote Hengpi Kanghu Rapis Aharlong Kanghu Pen Cepajo Unjia Polo Nonke Kedo Kethak Adimanta Abe Bangso Puthak Sorkarahin Pen Kedo Kethak Adim Nangkahumri Dunji Kalisi Abirta Anta Nangke Anabang Abe Pusi Beat Officer Manoj Guhai Ningri Athe Quarter do pusita arpong ting ke backside barpi atim do sita kaheno tang ang half floor anta kaheno atim side do lapen ke thenai ka dure abangke kijuna lang kilometer isi hini anbak kengpen damsi chinglu ching khilongji lapen josok damlongji bangso abit along chokamar ka vedat ajok hengpi kang hudo pusita nyatun hai he lasi chokamara kimi nang pipe pulote bangso hawar arlo hengpi kang huke lit pijilang lasona kisumpen sorkari Usita me koson si kedo thekverji usi alangli ningli thu lasi ke prabjin pen hem ting arpong pami thunangji kijunala barpi barso achitia hem lapen chenglok chokamar papat nangji pusi alangli karbiang lo chonmas council jakong kethe kedo adum aphan tuning report Kheroni pen rensing terot news pass karbiang lo Pini Greater Dongkamukam Press Union pen patir pipom si kedam tang nipai inquiry ner kebarni pen Dongkamukam rong supi karbi hemtun along ake joy pen si kacelang ponatum amek iso pen hedung kuajok ladak kiun eda datum aphan lamcha kipia tengsi pini ada por phai kep apor malom Greater Dongkamukam Press Union pen Nogau ERC Hospital along amek operation Japan Chepontu Karbi Cultural Society Indeng Plike Bracket Home Apong Ketok Pini Methang Asai Hem Tarlang Solong Mahang Ketek Arni Ketalon Ajai Mega Teng KCS Samai Pu Chandra Sengkro Arideng Song Alama Ingtur Laso Pi KCS Kithir Tippen Kapang Nilong Veria Phan Anfarta Ke Claim Kedam Asai Mu Lapen Non Kebangji KYF Plike Bratrok Angdeng Mesen Pen Kapatun Jia Phanta Chethan Pon Kedam Tang Ningkan Aphan Mute Pining Aningkan Plike Bratrok KYF Ketalon Masap Prekchetji Athe CM Tuliram Ronghang Kabor Iponajok Adi Malong Get Pen Chenglok Forway Tower Lapen Ason RJ Kapachelarlo Lake Sangkura Ratsitame Chini Non An Ingdeng Plike Bratrok KYF Ketalon Jiapan Kachisik Kedang Apan Trok Sikep Anta Tanget Lupusi KCS Samai Pu Chandra Singh Kroning J Lapen Peneng Labang Sup Plike Braketamang Deng Karbi Kita ngasong bangke tegan ke talon pon hut, kesamet pet non ke wangji, di kebra thokong deng karbi sunsorong aje, klar epen di pacun pon je pansemi di tum singwai jing sakan hudi pipon lo, pen non an diri kama mai hin dan stami ke si ke dang pon, 70% ngasong ke kita ngasong si teglong, lapen karbi ang long autonomous council, ke doan si EM jenglok, karbi ang kaya long ke doan kaya ang pangasong nangga cerap nangga cetudun ni tu je theglong ni ngarong arong aje pen peneng ha ke cepre ke bangala han peneng abang ke
da karbi people horse mate karbi jutang hem tun piang kangar lo isi kitir thip binangan ice cream deng pon lo lagi karbi ang lo termas council CM kai tilura mo hanga kabor ipen binangan gate pen cenglok towar pen cenglok boundary wall an staminon kimrang pon bom lo la bangke isia ke cepke ke tando si mili puthot karbi ang long termas council CM pen cenglok alang di bengkel rap ajir puji pi gadu ko e paneli hinten ning kang sama kadom pajit thalo ano Norway pen bela puinuro so piwangi labang ke karbi people hus kapak jap cheng hut non ke dobom hala single jeng chatai hala so MP theater bang so concept nang ke piduna bang lo selang de kami tung ke jang pondo kenalang di ganji pu a concept nang chipi aro dan para bang ke nilitum jasame pet alohi sar po binong bang ke da karbi ang long ton bas council CM apa cini tum jang pondo Non malam sofan bertaing ton sinem. Karena Krushi Dhara Agro gas safety device ahin pen gas safety device lagi automatic system. Nangli gas kang bok ke phere me mia huni pen chupa job ji hulode nangli gas safety device and bek nangji. Gas safety device ador lagi suri ki thom rafar phone pen. Nangli tum gas safety device pen ali ke long ji lage 15 crore sana insurance long pot po. Gas kom danglo buta nangli tum laso device pen chini ikji. Gas safety device pen ajok nangli ka phere me mia huni pen nangli la pen hema long ke do tum job pot po. Gas safety device pen ajok nangli tum LPG gas above pen 20% and gas safe longji. Gas safety device pen ajok nangli LPG gas booking na po pu uptake ta long ponji. Om tum gas safety device pen ipen ajok gas kang bok pen apran dam nanglo. La highway ang huni pen ka chupa job ji aphan nangli tum gas safety device and serak tang po. Gas safety device ke longji lagi di fu town outpost adong di fu karbiang long si long ikji. La pen screen na long ke do number long humri igno. Cardo. Bertagang ton pen nang chirui thulo. West Karbi Anglong lapen Hojai district ahoy Lalmati lapen Mukhim arong Sildubi malom Karbi along lekeng sanga sophan sukti paikas kipia men non ke don pharuso se letanglo non pe jo pen lahai along le setami ka cherai at jiang ring ke tantanglo lasi prabjin pen long le hem pu atung long le ka cherai komdun dete khere mimi tanglo lasi kadu kawe don pharoi sira don phokep ba do tanglo pusi chirok tok atu alam paklan West Karbi Anglong Amri constituency ar loke damtang ni pai ar koi 28 pen 30 ar ni Organic Growers Committee umswai pen patir piponsi Spice Board India Ministry of Commerce and Industry COF of India under Pradhan Mantri Kaujal Vikas Yojana tumpen pen kosonsi karche Tesere lapen emitang ka choe aho or kaselam ji lapen ale ke do thek ji aphan lapen kosonsi ho or kaselam nang ji mala hai hui asike pipon Tabang so sike ke pedo along Dharmendra Das officer in charge Northeast Region Spice Board Navya Jyoti Mahanta Managing Director Basic Agrotech Private Limited Anande Burma Assistant Director Spice Board Jayanta Kumar Burma Agriculture Demonstrator Spice Board Somnath Boro Spice Extension Trainee Lasonsi Organizers atum Reverend Francis Maslay Betwell Kaimdit SGB Bimol Kramsa Mite Kramsa Rong asar lapen bang phokep arat atum chetong dun labang so jai megalong amria hawar kedo penangan arong chetong dun si penangan sekelong pon pusi pachini pon long ladak longli lason hansu lapen tharmit ki klem gelitum longli nangkok laso longli kime me thai dadu laso longli pe me ye phansta me litum ho or kasalam lapen ke gada masi organic mate ho or kasalam sta me dak nang than pon lo lapen iltum la chainong pen kopi sali gelong chainong a gobor pen danglok agakhir alpen adui
agrim lahai pen se dak hor ka salam pon padu pon कार्बी आंगलोंग में ये फर्स्ट ये आरपीएल ट्रेनिंग प्रोग्राम हम लोग ने कंडक्ट किया है तो इट्स ए वेरी गुड अपॉर्चुनिटी फॉर द फार्मर्स आउट हियर तो ये एक रिकॉग्निशन प्रायर लर्निंग का सर्टिफिकेट मिलेगा वो लोग को ये PMKVY का अंडर में है प्राइम मिनिस्टर प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना ये मिनिस्ट्री ऑफ स्किल डेवलपमेंट एंटरप्रेन्योरशिप का अंदर যিটো কোম্পানীৰ আধাৰত আমি তাৰমানে গাঁৱে গাঁৱে কিছুমান কাম কৰোঁ সেই কামৰ নিচিনাকৈ এটা কাম হ'ল এইটো কাম চ' এইখন উমচুৱাই ইয়াত গভৰ্ণমেণ্ট অফ ইণ্ডিয়াৰ ভাৰত চৰকাৰৰ এটা সংস্থা স্পাইচেছ বোৰ্ডে এটা প্ৰগ্ৰেম আনিছে সেই প্ৰগ্ৰেমটো কিন্তু স্কিল ডেভেলপমেণ্টৰ আণ্ডাৰ Evangelical Baptist Convention Church Mithanga Sai Hemrong Chingri Along Pini Ningkan Esek Rat Amai Pi Kangni Kapaju Pinpur Me EBCC Krungching Sai Amai Atumi Penchengsi Pini Rat Amai Pi Kangni Pini Ajai make attend worship service along conductor working committee Elder Ruben Taro Pencheng Laswapi Church Leader Atumaphan Kehang Laswapi special number along EBC Central Choir Daniel Rongpi Nialun Kim Atumpen Living Message along Reverend S. Wung Michang, Director of Ministry, EBC Lapen, Benediction along Pastor T. Thangrolin, Atum Jaripon, Sonsi Arnikang Sam Apor, Fellowship Former Leader, Lapen Missionaries, Asai along Conductor Reverend James B. Lapen Sing Inspiration along Worship Team Atum Jalinsi, Sayamo Chengpon, Sonsi Worship Service along Setamik Conductor Elder VL Muan, Vice Chairman Lapen Song Inspiration along Team Atum Benjalin Si Puthot Special Number along EBC Central Choir Lily Khuitong Evan John Milik Maigam Muan Reverend S. Wung Mithang Director of Ministry EBC Lapen Benediction along Pastor Mantiang Hanse Atum Pensi Sai Amo Parju Pinpur Me Evangelical Baptist Church Ningkan Kuan Penlone Manipur Paite Atum Pensi Arnamamo Klem Rapet Do Rapet Seta Pini Pen Karbianglong Evangelical Baptist Church Aphansi Solajong Methang Kachari Jia Jakong Hodai Pini Pen KAEBC Atumsi Jongjung Charipon Popusi Jakong Hodailo Anparta Bangso Krungching Sai Amayalong Manipur Mate Paite Atumpen Cepadia Sai Seta Medeng Ponlo Isi Ningduk Meme Atumi Bangso Amayalong Nangkache Tongdun Si Aphan Pura Manipur Pen Kebang Aluhi Abbas Pen Ahuni Ke Phokrok Ajok Asap Arnam Pen Pap Dukok Apot Tahai Seta Pini Asayang Deng Along Anke Mipun Me Pensi Chunpon Lopusi Komiti Atum Than Karbi Anglong Evangelical Baptist Convention Executive Committee bolo serta lajika ke prang bangke Hill Central Working Committee po men pensi organizing pai lang mason lo lapen so itana sat ko sinil lo puji ateke Manipur pen ke wang inut reverend ti kan da Karbi Anglong sa tami alang lingkan ko ano ne school headmaster kami claim ko la inglong ha bar toliana rong lo montame patumi ada bai tro ko lang dari pen aja lang di rong sang lo lang branda kan bilo dari pen sila hello atusum may kapre ko tanil tum chete long le da kaddo kawe nilitum marpuah par kejip do ans tame mesen me atensi kaddo kon le jun long son se lang ko kem do lapen felu sipa bang lale toksi ando lapen ke karbian lo tangar lolo lapen aparta na galen pen along ko pen ke bang do lapen ma pen ke bang do lapen nilitum karbian pen aja lang di rong sang lo lang branda kan bilo dari pen sila hello atusum may kapre ko tanil tum chete long le da kaddo kawe nilitum marpuah par kejip do ans tame mesen me atensi kaddo kon le jun long son se lang ko kem do lapen felu sipa bang lale toksi ando lapen ke karbian lo tangar lolo lapen aparta na galen pen along ko pen ke bang do lapen ma pen ke bang do lapen nilitum karbian Pinya berta lansi pajullo domi thakme kardom